Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin Bicol Connection. Bicol Connection. Maray naramrag ka ninyong amin. Welcome sa pang-sabadong programa kan na Bicol Connection. Pitsa 8 kan na bulan na Enero taon 2022. Ilibanan kita abot 10 o'clock in the morning. Pag Sabado po hanggang 10 o'clock kita, 8:30 to 10. Pag Monday to Friday, 9:30 to 11. Sa mga bingo niyan sa Facebook Live, kan RP NDCKI, good morning. Sa mga nakatutok mo niyan, sa mga transistor radio, good morning. Sa lado technical, ang sa kuyang partner digdi, Engineer James sa Oko. Sa information, si Rodel Cesar. Sa transmitter site, yaon man duman, sinda Joanna Divilla and Jimmy Guanzon. Sa lawas, makakaiba ng tamang po sa tuyang mga karonda. Si Roth Cornelius, si Ringman, si karondang Philip Barasina alias DJ Pugi. Mga tugang panahon na po para tapuson sa Pilipinas ang makahadit na practice kan child marriage na sarong klase nin pang-abuso sa mga kakian. Ini matapos po na pirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang Republic Act 11596 o an Act prohibiting the practice of child marriage. As in, pag-implementar ka na kapadusahan sa mga mabayular digdi. Sigon kay Abogado Raul Angelo, siriman po ni Jill Bungalon, edukador asin professor sa Arellano University College of Criminal Justice Education. Asin sa ngunyan representante po kan ako Bicol Party List na ang child marriage iyo ang kasal na kung saan ang saro o parehong persona iyo ang minor di edad asin na pinagpuwersa na magalaog sa kontrata na iyo ang contract of marriage. Paliwanag niya na ini ang 18 anyos pababa o dawa sobra sa 18 anyos alagad ang mentality arog sa aki o dainin kakayahan na protektaran ang sadiri laban sa mga pang-aabuso, exploitation as in diskriminasyon. Sinabi niya na ang kasal na sasabi digdi iyo ang civil church o traditional as in cultural weddings. Sa irarom kan palisiya or polisiya or policy na ini, maigot na ipinagbabawal ang facilitation as in solemnization kan child marriage. Mantang si isay man na concern, individual, pwede magsaangat nin kaso
laban sa mga tao na mapatunayan na nagbayular sa ley na ini. Maampang sa penalidad na dae mababa sa 40,000 asin 12 taon na pagkakakulong. Ang mga mabayular sa ley, siring kan officers, parents, guardians o adults na invuelto sa fixed facilitated o arranged child marriage. Magayang po ining batas na iningon yan, na pinirma ni Presidente Rodrigo Duterte. Siyempre, yaon dyan nag-effort man ang Ako Bicol Party List representative. Na si Representative kan Ako Bicol na liwat nominado. Attorney Raul Angelo Jill Bungalon, edukador, educator asin professor sa Arellano University College of Criminal Justice Education. Oy, good morning sa mga representante ka na Ako Bicol Party List. Maurag ang accomplishment po nindo sa Kongreso. Siring man po, at sa aga-baga, January 9, sa pakikipag-ulay kan RPI, sa Deputy Chief of Police, taga PIO, kan PNP Iriga na si Lieutenant Colonel or Colonel Villa Sereno. May start naman po digdi sa Iriga City, ang inaapod na Comelec checkpoint. Malat duman nga ni sa ipig forward sa kuya ni aspirant Councilor Juriel Kaayaw. Ay garotad man hanggang sa Iriga City ang mga Comelec checkpoint. Good morning palan kay Kapuerte Headquarter Chief kan Iriga City and masunod na incoming councilor kan siyudad kan Iriga, Konsyal Joriel Kaayaw. Madali na baga, May 9 eleksyon na. May pig forward siya sa kuya, pursuant hali ini sa Commission on Election sa opisina mismo kan Iriga City. Notice location of Comelec checkpoint pursuant to section 1, 2 and 3 of Comelec resolution number 10741. You are hereby notified of the following locations of Comelec checkpoints at Iriga City, Camarines Sur, starting from January 9, 2022 to June 8, palan ini to June 8, 2022. And connection with the May 9, 2022 national and local elections. Number 1, ang Barangay Salvacion, boundary of Iriga in Bato. Igwa po dyan, ilalatag na checkpoint. Pandoa, Barangay San Jose, boundary of Iriga and Nabua. Pantulo sa Barangay San Agustin, boundary kan Iriga and Baaw. Pang-apat, Barangay Santiago, boundary of Iriga and Buhi. Barangay San Roque in front of Shell and Petron. Barangay San Francisco in front of DBP Post Office. Pang-pito sa Barangay San Miguel in front of Everest Plaza. Pang-walo dyan sa Barangay San Nicolas in front of CPAC. Pang-siyam na Barangay Santa Cruz Sur in front of Tanod Outpost Shell. Where the circumstances warrant spot checkpoint may be established in locations other than those indicated above. For your information and guidance, Cinderella Ferreras Lozano.
election officer kan Ciudad din Iriga. Ay salamat kay aspirant councilor Jorel Cayaw tapig po-forwardan man ako ni mga informasyon ano po sa laog kan programa. Ini po katakod kan pagsikad kan election ganpan na pinagbubuot kan COMELEC kung sa insiyam na mga barangay digdi Ciudad din Iriga na nakatalaan po na bugtakan ng checkpoint. Ang mga bubugtakan ng checkpoint na nadawag na po nindo bali siyam na barangay. Mientras tanto po, ipinahayag man ni Major Mary Grace Tagtag kan Bao PNP na masikad naman ang saydang mga checkpoint sa aga. Kasi isasabay na ang pagsitar sa mga nagbabalgar sa health protocol asin nagbabarabara sa ibasay na dahil pabakunado, urog na ang mga minor de edad. Oy, dagdag na naman sa obligasyon, trabaho ini kan PNP. Kaya duman po sa mga machi-checkpoint, plan view man lang po da ang gigibungkan PNP, sabi ni Lieutenant Colonel Villa Sereno kan PNP Iriga. Buksan lang nindo ang ilaw kan sa endong lunadan. Kung mga nakamotorsiklo man kamo na magsabi kung ano, bubuksan pa ang U-box. Buksan. Tangarig mahali ang mga pagduda. Tatiba, di ko ka ngayon dyan nakatago kung ano pa. Ano. Pero po ang COMELEC checkpoint na lalatagan ka na PNP, ito pong mga lugar na talagang maliwanag man po sila. Hiling-hiling, asin mahiwas. Dahil pwede ang checkpoint na nakatago sa madiklom. Siyempre, matatalaka man kayo mga motorista, kaya bawal po yan sa madiklom na mga checkpoint. Permi lang sa mga maliwanag na lugar yan. Oy, magkakaigwa na naman ng implementasyon kan no vaccine, no labas policy. Sarong pagbalgar na po sa Bill of Rights ka na mamanuaan. May mga bagay kaya po baga na sa health protocol, sa mga ATIP classification, quarantine classification, may mga edad na dahil pwedeng magruluwas. May sinasabing pagbako kang bakunado, kung pwede, aristuhon ka, asin man dahil kapalwas-luwason sa lawag kanarong mo, medyo nababalgar man po talaga ang Bill of Rights kan sarong tao. Tamayo man po yan sa lay na kabugtak pa sa Pilipinas. Alaga dahil po sa nagtataas na naman na numero kan mga COVID positive sa nasyon kan Pilipinas, malata sa Metro Manila, maigpit na naman po. May mga alert 3 na naman duman. Digdingan, isa Camarines Sur, Naga City, baad ibugtak man sa alert 3. May mga babawalan na naman mga establishmento, mga tao na nag-iedad, na mga minor de edad, mga senior citizens na kung bako man esensyal ang kalakawan sa lawas, aday sinda tutugutan. Dahil po kaning kinakatakutan tang Delta variant, asin ining usad pang bagong Omicron na variant na nakalaog na po da. Kaya aadalan ko niya na maray kung sa inang mga lugar ang tinamaan kan Omicron variant asin Delta variant. Ano po? Mala tadigdingani sa Camarines Sur, nagtaas naman po da. Numero na naman.
Kaya nga ni pinapagiramdam kita ni Governor Mix Villaferte kan Camarines Sur na magsunod kita sa mga health protocol, magsulot ni na face mask, kung pwede face shield pa, magamit nin mga alcohol, mag-disinfect. Dangan ini pong kinakaipuan po na mag-ano po kita, dahil kita maging kampante. So mga gatherings dyan nga ni sa Baaw, sabi ni Mayor Jeff Disenyo, ang mga ibabawal na naman dyan sa okasyon na inbilto ang pagtiripon kan mga tao. Kasi po, iwas sa COVID hawaan. Ayan. Pero po dyan sa Municipality of Baaw, vaccine rollout schedule labo-labo baga. Naagihan ko dyan sa Baaw Community College, dakol pirmin tao, ano ha? Programa po yan ni Gov. Mix Villaferte na ang Camarines Sur makamtan ang herd immunity. Kaya ang pangapunan ka mga local officials, talagang magpabarakuna na po kita gabos. Masakit po talaga na tamaan kita kay ninyo. Inot na inot. Masurosuan na naman sa mga hospital. Maray kung sasagutin ka na gobyerno an bill kan hospital bills, ano, ay napakamahal po kan bayaran sa ospital, napakamahal kang bulong. May mga lugar nga nagkakaubusan na po ng mga paracetamol, biogesic. Kaya sana po talagang magsunod po kita. Makulog man sa buutan na pirmi kitang garo ikukulong sa hawla, na garo mga gamgam na ibabalik na naman sa quarantine. Igwa na naman nga unyang po ng mga nala-lockdown na mga opisina na sarado, no transaksyon, araw kang LTO naga. May nag-positive na empleyado, di nag-disinfect sinda, mayong transaksyon. Kaya si ibang may katuyuhan sa LTO, duman sa may party kan LTO Pamplona, ani ba nga ni nakabot na digdi sa Iriga City. May mga harong na pigla-lockdown, nauuso na naman itong granular lockdown, di ba? Na kung sa laukan sarong-harong, pamilya, may nag-positive, o an entirong compound na yan na sarado. Dahil pwedeng basta paluwason ang mga naka-iristar, as hindi man pwedeng basta palauganin mga ibang tao. Mahigpit na naman po ang mga contact tracing ngunyan, Isus Maria Joseph. Sibot na naman sa mga nagko-contact tracing. Ano po? Dadangog ko baga tong news ni SM Melvin Barayoga, implementasyon ka no vaccine, no labas policy sarong pagbabalga o pagbalga sa Bill of Rights ka namamanawaan. Iyo po ini ang sinabi ni Fiscal Freddy Nuhara kan Santiago, Ciudad din Iriga, matapos na mahagada nin reaksyon kan Radyo Ronda sa kasuguan po ni Presidente Duterte na daipagtugutan na magpararuluwas ang mga bakong bakunado sa lambang barangay. Ang pagpapabakuna po, kung tutusun, libre yan eh. Kundi kita po kaya minsan, dahil sa mga fake news sa social media, ang iba po natatakot man eh. Taigwa dyan ng mga nababasa, nahihiling sa mga social media na garuan iba, pakaraot naman gayon eh. Na pag nagpabakuna ka ngaya, delikado ang buhay mo. Baka ngayon masautan ka pa, ika nagdadara kan virus. Ini nga ning pagpa-booster shot. Ang iba da dyan, sa social media na babasa, dahil nga ka mong pa-booster shot, iyon na yung katapusan kan buhay nindo. Kaya minsan sa social media, may maray man na makukuha kang information o data or
bagay na pwedeng pakinabangan sa buhay ta, igwa man nakaka-triste lugod asin nakakaturiti sa utak ta. Kaya buisit man minsan. Kaya iba po, nagduduro-duwang magpabarakuna. Nagduduro-duwang pa-share sa mga vaccination center na libre man po ini kung tutuson. Kundi ba na tsambahan lang na pagpabakuna nagadan. So nagpabakuna tibad dahil igwa man siyang dating daradarang hilang o sikretong kamatian. Natsambahan lang. Oh. Igwa man pong mga nagpabarakuna na nagilugod na baskugan ang mga lawas. Sa hiling niya mo, ang gabos man na baksin na pinapaluwas kan World Health, asin aprobado kan World Health Organization, kan DOH. Gabos man po kayo din, makakataon ng proteksyon sa lawas na dahil kita magulpi. Nin kamatian kan mga virus, daradara kan COVID-19. Ako man nga ni kayo, ito nagduduwa-duwang magpabakuna kung diniisip ko. May mga nagpapabarakuna ng aning nga ako, hindi magpabakuna naman ako. Oh. Nakaduwang dos naman ako. Kung tutuson, fully vaccinated na ako. Pero nag-iisip-isip pa ako kung magpa-booster shot pa na ako. Kung talagang iyon ani kakarahita, asin na maibalik kita sa relax na kamugtakan. Sa intero ng nagsusubasub ang ekonomiya, gulping nawaraning hanap buhay. Nakaka-recover na naman ko tana dahil kan nakaaging Pasko asin na New Year. So mga tao, garo na nakawala sa hawla. Kung sa gamgam nakawala sa hawla, intirong namasyar. Kung sa insa nagpaparasyar, nag-attend din mga Christmas party, reunion, kung ano-anong kaugmahan sa buhay. Igwa pang nagpasaway man na miss sa poblasyon na naka-quarantine sa sarong hotel. Ay tapi merong aldaw pa siya nakang check-in niya sa hotel, nagparayaba-yaba na sa luwas. Kaya nagparadakol na naman ta ito pala. Positibo sa COVID. Kaya nakakatakot talaga magsulot ning face mask. Ako okay lang ako ligita, maayo man ako ligding malalasi kaning laway kundi ko magsulot ning face mask sa laog kan announcers booth. Pero pag nasa luwas po kita, itapal ta ang face mask sa tuyang dungo asin sakop na ang nguso. Bako sa kuko, bako man sa angog. Tama pagkamalan minsan buyo. Kung sa angog itatapal ang face mask, po. Magsunod po kita sa mga health protocol. Ini po, sa kasugoan ni Presidente Duterte na daipagtugutan ang mga taong magpararuluwas kung bakong bakunado sa lambang barangay. Tinaawanan doon po kana piskal Hara na dai pwedeng pagbawalan ang mga tao na magluwas asin saro ining garantiya sa satuyang konstitusyon o sa Bill of Rights. Kung nabot ining ipasunod, dapat ko taigwan nin ginibong lay ang Kongreso susog sa health emergency situation kana sa tuya pong nasyon. Paano pa makakaakto kayo ng mga yaon po sa upper and lower house? Siribot na po nga sa karampanyahan na naman. Tamadali na naman po ang eleksyon. Sa barangay officials na mapasunod, kaini, sinabi kan piskal na posible sindang abuto nin kaso. O bakit problema pa rin mga barangay official? Na magparasirita asin na magbawal sa mga bakunadong tao na magluwas sa mga harong. At nga kita nagtatangkilo, tinadtad nga kita ning kaso kan mga nagkasiritartata. Tamayo pa man po palanli kaning ipinapasar ang Kongres. Alagad, magiging safe po or ligtas man ang mga barangay officials sa na mapasunod kay ni sinabi kang piskal na posible sindang abuto ning kaso kung medyo ansisitaron pati itong medyo may may pagkasiga man, pero kung pakiulayan na sana
ay namamanawaan sa interes kan sa indang sa diri asin publiko, baad pwede po yan, ano? Mga LGU nga ni sa Camarinesur talaga, aros nasisibot mo niyan, matapos na maglubo ang mga kaso ng COVID, sobrang sanggatos na irehistro kasod ma, kay bana na ang 35 na munisipyo, kabali na po ang Naga City, o digdi sa Erigay, guwaman positive sa COVID. Sa national news nga ni, aros sa nagtaas sa 22,000 na naman. Ana irehistrong COVID positive. Mahala tayo gwada ang sarong miyembro kan gabinete ni Presidente Duterte, sarong senador, namaan kan COVID. Mga tugang, mas maiksing quarantine para sa mga fully vaccinated health workers, pinayagan na ng IATF. Aprobado na raw ng Interagency Task Force ang mas maiksing isolation at quarantine periods para sa mga fully vaccinated health workers na infected o exposed sa coronavirus disease 2019. Inanunsyo ito ni Presidential Spokesperson Carlo Nograles matapos ang pahayag ng ilang mga ospital na kulang sila sa personnel matapos ang biglaang pagtaas ng kaso ng COVID. Base sa IATF Resolution 156, 5 araw na lamang ang quarantine o isolation ng mga fully vaccinated na healthcare workers. Nakasaad din sa resolution na pwedeng magpatupad ang hospital, infection prevention and control committees ng shortened isolation protocols para sa mga fully vaccinated healthcare workers. Pero kailangan pa rin daw i-assess dito ang mga risk at benefits. Una nang sinabi ni Health Undersecretary Rosario Vergire na ang mga fully vaccinated healthcare workers na tinamaan ng COVID-19 na asymptomatic at mayroong mild na simptomas o moderate case ay dapat mag-isolate ng kahit 5 araw. Ang fully vaccinated general populations namang infected ng virus ay kailangan 10 araw isolations din or isolation period para sa mga asymptomatic at moderate case. Oy mga tugang, di magdideklara ng martial law kahit tumataas ang COVID-19 cases sa Pilipinas. Mariing itinanggi ni Defense Secretary Delfin Lorenzana ang lumulutang ngayon sa social media hinggil sa pagpapatupad ng martial law upang sa gayon masolusyonan ang panibagong surge ng COVID-19 cases sa bansa. Binigyan din ni Lorenzana na hindi totoo ang mga balitang ito, gayong wala naman talagang compelling reason para magdeklara ng martial law. Ayon kay Lorenzana, na chairman din ng National Task Force Against COVID-19, ang 17,220 na bagong COVID-19 infections na naitala kahapon o nung isang araw ay mas mababa naman na italang mahigit 26,000 noong 2021. Dagdag pa niya na kahit mas nakakahawa ang Omicron variant,
na siyang pinaniniwala ang nasa likod ng pagsirit ng COVID-19 cases ay hindi ganun kabagsik kumpara sa Delta variant. Samantala, pinag-aaralan pa niya sa ngayon ng IATF ang posibilidad na magpatupad ng mas maigpit na mga restrictions sa National Capital Region. Kahapon pumalo na sa mahigit 2.8 milyon ang COVID-19 tali sa Pilipinas matapos na makapagtala ng 17,220 na bagong infections. Lockdown sa Kamara extended hanggang Enero 16. Naka-lockdown pa rin hanggang sa susunod na linggo ang Kamara sa harap ng COVID-19 surge sa National Capital Region at mga kalapit na probinsya. Ayon kay Speaker Lord Alan Velasco, papalawigin nila ang lockdown sa Kamara mula Enero 10 hanggang 16. Ito ay bilang precautionary measure na rin, anya upang sa gayon ay maprotektahan ang kalusugan at kaligtasan ng bawat kongresista at empleyado. Inatasan ni Velasco si House Secretary General Mark Leandro Mendoza na tiyakin ang striktong pagpapatupad ng lockdown. Martes nang unang ilagay sa lockdown ang Kamara sa harap ng banta ng Omicron variant ng COVID-19 na pinaghihinalaan ng mga eksperto na siyang dahilan ng nararanasang spike ng mga infections. Sinabi ni Velasco na Enero 17 na babalik sa kanilang trabaho ang mga kawani ng Kamara. Nasakto rin sa kanilang kauna-unang plenary session mula nang sila ay mag-break noong Disyembre. Subalit sinabi ng leader ng Kamara na tanging 20% lamang ng workforce sa bawat opisina sa Kamara ang papayagan na makapag-report sa trabaho simula Enero 17. Kasabay nito, pinayuhan ni Velasco ang mga mambabatas at kanilang mga empleyado na manatili na lamang muna ulit sa kanilang mga bahay, gayong maaari namang makapagtrabaho online. Mga tugang sa mga nag-ruruluwasan na naman baga sa social media na mga patotsada, mga aranuan na naman kaining mga politiko, digdi po sa partikan ringkunada, agaro mainit bagaan na tadigdi, ha? Talagang pigihiling na nasisibot pati mga leader kan mga politiko. Haros pati ang mga pigpopost sa social media na sinasabing kasal, bunyag, and living kay puan pa talaga post na yan maski di nga ni si Rabistado ko iniyanan abaoy kan trapo. Alagad sa mga nagpo-post kay ni ako man ki mga post na nagiiyan man sa to. Ako ki guraan nakikipagsimpatiya man, asin nagtatabang nga ni sa pamilya kan mga nagagadanan. Asin nag-aabuloy pa o kung may mga politiko man nga ninyaon pa sa partido iri, nakakaabot pa sa ringkunada para makipagsimpatiya. Pero pag ang ibang kalaban nila sa politiko, nahihiling na maihigos man, masigasig magparabisita, asin magparapasyar, personal, para duman po sa mga pamilyang nagagadanan para magpaabot ng pakikidumamay, abuloy, ayudang bagas, kwarta, asin kung ano-ano pa, ikinakaanggot or nagiging masama sa ibang mga kandidato. Pero sinda nagigibo man nga ni. Kung ano man ang maraot kayan, di maggibo man kamo, kung gusto nindo, labo-labo man kamo sa mga kasal, binyag, libing, o mamaw kayang problema. Kanya-kanyang diskarte po ngunyan. Ang importante ngunyan, mga tugang, tumabang kamo sa mga taong nangangaipo. Kamong mga kandidato gabos.
Bakong sa mga nakakatabang lugod sa mga tao, pigpapararaot, sinagpapararaot, anhapot, kaya manindong pantayan ang naitatabang kan ibang grupo, kan ibang mga partido politikal. Kamu gusto nindo maging maray kamo. Pero paano man itong karahayan na nagiginibo kan iba? Kung iimbangon or timbangon, ang gabat kan naitatabang po, kan lambang partido politikal, sa Camarines-Sur, Rinconada, ay igwa po kita simpreng mahihiling na mas dakol ang naitatabang kang sarong grupo kaysa duman sa sarong grupo na nagpapahasali pa na garbaga sindaan mas may dakol na naitatabang o na marin na naginibo sa tao. Pero kung tutuson, nabaliktad lang ang sitwasyon eh. Ang para sa moya, duman lang kita sa katotohanan. Bakong sinakatabang na lugod ng bagas, papakarauton pa na nauman ngayon ng bagas, malatong pa, mabangog pa. O di ba? Ata sa mga taong tultul na nagtataon ng ayuda, food assistance, bagas man yan, relief na bagas man yan, maringan itong grupong ito tanananao, papakarauton pang kesyo, malatom kesyo, maraot, amparong kesyo kung ano-ano ng pakaraot. Pero itong taong nagpapakaraot, nagtutuyaw, sa karahayan nagibukan sarong grupo, ano man basang ang naitatabang. Kung ibabalik na dun taman, o kamo man daw ang aputon, may naitatabang man lamang kamong 5 kilo kada bulan, 10 kilong bagas kada bulan. Sa mga taong ining nagtitirios dahil po kang COVID-19 pandemic. Or kamo lang ang gustong maging bida, pero alagad kulang man kamo sa suporta sa mga tao. Marisa na kamo magparaturoyaw, ang binabaliktad pa nindo ang sitwasyon na kamo dapat kawawain, ta kamo ang ginugulpi kang kalaban nindo. Sa mga tuyaw asin pangraraot. Por Diyos por santo ang mga butante po bakong bubo para sa kuya. Para sa muya ang mga tao, bako upo nangunya na madali na sanang makumbinse. Apwera na sana kan tulong klaseng mga butante. Ang mga tao po kasi, sa totoo lang, ang mga kwalipikado na magboto, may mga tul-tul na pag-iisip, pagmati, kung si man itong taong mga politikong nakakarumdum sa inda, yung man ang pigrurumdum ninda, dahil sa gratitude or utang na bot, apwera na sana kung balasubas ang tao, na tinabangan ka na, kan emerhensiya mong pangangaipo, haros idinuhol ang walang kamot sa emo, pati too, itao pang tabang sa emo, pag-abot nin oras, linayasan mo, pag-abot nin oras, at dahi ka na nga ni tataong magpasalamat, rinaraot mo pa. Iyan itong mga taong daing utang na buot, ingrato. Kaya po dapat ang mga politiko, mag-iwagsan na nga ni ka mo ning karapat dapat na serbisyo nindo sa publiko. Taan mga tao dahil madadara sa social media. Dahil madadara ta may mga dunong nangunyan ang mga butantita. Dahil ko man sinasabi kang panahon na mayong dunong ang mga butante. Kundi mas mulat ang publiko ngunyan na kung si man itong mga politiko talagang udok sa buot na nagtataonin maray na serbisyo para sa tao. Lalo na sa mga kasariditan na nangangaipo ng tabang ngunyan. Kung si isa itong may mga konkretong programa para sa inda, iyan ang rurumdum mo ninda. Then, pwedeng bariyon. Anli sabi ko na nga ni, tulong klaseng butante. Butante na talagang loyal sa imo. Butante na dahil mo man yan pwedeng kumbinseron. Ipulpog mo pang kamot kaya ng mga muro, pati mga kuko, pulpugon mo pa yan. Kung iyan loyal man, butanteng yan duman sa kalaban mo, dai mo yan makukuha. Dai mo yan nung ka makukumbinsi. Totoo yan. Para sa sakuyang eksperyensya. Ang mga butante po, may kanya-kanyang sinusuportaran na kandidato. Tal kumusta, ang mga politiko, igwang mga loyalista man talaga sa endang supporters. Nadawa, rauton mo pa ang kalaan among niya, dahil nindo makukumbinsi. Alagad may tulo pa kitang klase ng butante. Iyo to ang hanapon nindo. Hanapan nindo daw itong mga harong na maray pa si Gubmix Villaperte, saka si kong Elry Villaperte, Luigi Villaperte, ta igwang natabangan na sarong pamilya na anharong ninda
tapal-tapal sa naning mga sako-sako. O, nahanap ba ganinda? O, tinabangan. Yero, may simento, may pako, may assistance sa assistance. So, iyan ang tamang gibukan politiko. Dahil nagpaparag, sabi nga ni Ken, action speak louder than words. Ang mga Villaperte dahil ko man inuumaw. Pero ang katotohanan sa mga Villaperte po, dawa rinaraot man ni Andaya, nakisumayong nagiginibong maray na programa, proyekto. Pero ang tao din nagtutubod sa iya eh. Dahil namamati kan tao ang ginigibong karahayan kan mga Villaperte. Diyan na sana sa medical assistance, headquarters, ining dakulang kapuerting serbisyo sa medical. May diagnostic van, may clinic dental on wheels. Igwa pang mammogram, machine na bago, may CT scan. Oh. May sa mga dialysis, sa mga may problema sa kidney. Kinukumpleto ba ganinda ang mga pang-provincial na hospital? Arog na sana kaning Banasi Bula. Binugta ka ni Gubmix Villaperte ng Provincial Camarines Sur Provincial Medical Center para sa mga tao. Nagagamit mo niyan. Takundengan kita na COVID-19, baka fully operated na ini para sa mga taga Camarines or especially taga Rinconada area. Pero dahil man baga nasayang ang hospital na ini, tano? Nagagamit na isolation facility na nagpaparahay, dinadara dyan sa mga nagpa-positive sa COVID. Tapos sasabihin nindo, inutil man ngayon yung hospital na nito, dahil man nagagamit. Nagagamit baga? Nailing na nindo yan na mali po kaya talaga dapat sa katotohanan lang kita. Oh, di ba? Sa mga educational assistance, may mga scholarship program ang mga Villaperte, pero ang scholar ninda, ribo-ribo ang tinatabangan. Naan policy kan mga Villaperte sa lambang pamilya, agkuki professional, para maging disintiman ang pagbuhay, makatabang sa mga tugang pamilya. Ang mga tinampo, pigpapa, dagdagan palalo, mga expressway, mga national road, may mga 4 lanes pa nga ni, sa tabang kan build program ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa airport kan mag-aramang Villaperte. So naihiling po na mamati ang sa indang pagtabang. May mga kinakatok pa sindang mga opisina nasyonal, katabang ang DSWD, Dole tupad payout, and AX kan DSWD. Ining assistance to individual in crisis situation. So mga nasa displaced workers, tinataaning trabaho, nagsisweldo. Katuwang sinda Congresswoman Jo Salportuno kung Salportuno sa Rinconada area. Kaya dawa anong pakaraot po kan opposition sa presenting administrasyon kang Kapitolyo Provincial mayong matubod sa Villaperte. May bagas ka na, may itik ka pa, may educational assistance ka pa, scholar ka pa, libre pa ang pagpabulong sa imo, kung babae ka na may problema ka sa suso, igwang bagong mammogram machine ang Villaperte. Mag-text ka sa enda, mag-call ka sa enda, welcome, kasundo ka na, ipahatod ka pa, libre pa ang pagpakonsulta mo. Saan ka nakahanap ka yan? Tano kaya yan na itaukan mga yaon sa lado kan oposisyon na nagngangaраw-ngaw na mamandang nagiginibo, kundi mga trapo da kayang kaisipan. Ang pagpara atindir sa mga kasal bunyag asin libing. Nailing na nindo po yan. Nasindangani palan amuman kinikibo. Mayong maraot po sa pagtabang sa mga taong nangangaipo. Tandaan nindo yan. Asin ang dapat na para sa tao, itinataon ninda kan mga Villaperte. Pero sa opposition, may naitatao lamang kamo kan sa indong anduyog na iyan na nanaupad ang ID. Kanakaagi pang eleksyon. So mga tinaan ID anduyog sa Villaperte manggiraray naghagad tabang sa pambayad sa ospital, taigwang Kaperte Medical Headquarters. May konkretong programa sa medical health care program. May assistance na itinatao. Ang kwartaan ira.
kan probinsya ng Camarines Sur, kung tutuson nga ni, kulang sa 1,036 barangay or 1,026 or 36 barangay gayud ang Camarines Sur. Kung tutuson, ang 5 billion kulang yan eh. Pero napoprovide ba ganinda? Napoprovide. Gabos na tatabangan. Puro paluwas. Taang ira, ang pirak, ang income, ang internal revenue allotment kan probinsya ng Camarines Sur. Pigpapaluwas, pasiring sa mga tao. Puro bastos baga. Ako nga, nagmasid yan sa Kapuerte. Digdi pala nga niya ako, Diyos ko, oral daw, grabe pala niya ako, digdi naguluwas na kwarta. Puro paluwas. May nagagad pambakal bulong, may nagagad tabang pambayad sa ospital, may nagagad tabang sa buryal. May nagadanan, 5,000 nga ini. Kung kulang nga niya, bauyin na lang ngayon do si Gubmig sa kasi Ilray na dagdagan naman lang. Nadadagdagan. Kung nga yung burial assistance ay ka hiling na unbudget sa naman sa kada burial assistance sa tabang nagagadanan mga 5,000. Kung ginibo ba ganin Davila Perting 100,000, grabe ang pakiulay ka itong nagadanan. Na mayong-mayo man talaga. Na itatao, na ipoprovide. O digdi man sa tuya, igwa man lamang kitang bulong na libre or vitamins naman lamang o dawa paracetamol ta kung sinisiri po na kita libre man lamang ang paracetamol hali sa mga local government units, hali sa opposition local government units na kontra sa karahayan na ginigibukan mga Villaferte. Kung puro sa namang kita kumbaga sa pahirak-hirak, dahil na pwede mo niya ng pahirak-hirak. Gumibo ka mo ng tabang man para sa kapwa nindo, sa mga constituentes nindo. Kung ang mga Villaferte sabi ninda na nanaong kaming bagas, kung kami anya namimigay ng bigas, ang opposition mamigay din ng pang-ulam. Yan ang tama. Kung kami anya namimigay ng sapatos, mamigay din ang opposition ng kisera, medyas, tabara-bara, baka kayaho naman lang nindo. Kung kami namimigay ng itik, mamigay din kayo ng manok. Ang itik po baga, ang nagkakatarawan ng kanin, nag-aasinso na ang buhay. Tano? Pag ang 10 itik, 7 parasugok, 3 lalaki, magparasurugok yan oral daw na sana. Asin magkaburuhay ang mga sugok na yan, asin maging thousands of itik na sana po, malardax. Ang negosyo mo kayan, pwede magkaigwa ka ng negosyong balot, maalat na itlog, itlog na itong ititinda sa merkado, itik na pwede mo nang bawas-bawasan. Kung ribo-ribo na ang ataman mong itik, magtaga-adobado ka na sa guta, sa tawyo na itik. Serving panira, income. Tinutuklan pa nindang maging maray na negosyante an iba niya itong mga tios na mga kababayan. Nanauman lamang daw po ang opposition daw native na manok. Kaya yan ang sinasabing dainindo madadara ang publiko sa mga baliktad na tatibaadan, iba madara kawawa naman po kayo. Kung sisay po talaga ang nakakatabang sa indo, iyan man ang tabang rumdumon man indo pag abot kan eleksyon. Pero itong puro ngaw-ngaw, puro kahambugan na naupa ning aiding or anduyog, arog man kanin kandaya na nauman da ning anduyog ID. Tatabangan niya, wain man, ang tabang mo. Ngaw-ngaw baga nangyari. Andulag ang nangyari. Kaya po, kung si Sepo nakakatabang sa indo, iyan ang rumdumon manindo. Bakong arog atong si Congressman Sal Portono nga ni, garon may pigpost ininta, garo igwa siyang pig para tabangan man dyan na naging empleyado niya. Nagaro ingrata. Pagkatapos niyang tabangan, haros wala niyang kamot, itinao niya ang tabang. Gabos na suporta, itinao niya. Dahil lang sa politika, dahil dahin akomodar, binayaan siya, linayasan siya. Ni nagpasalamat sa mga tabang na itinao niya. Alagad, paglaya sa iya, pig, para pakaraot pa siya, Kaya sabi ni Kung Sal, kung si isay man ang natatabangan, kung kamo man natatabangan sa emerhensiya nindong pangangaipo, asin duman sa taong nakakaramdom sa endo,
makanood man lamang kamong magpasalamat, asin magtanaw, nin utang na buot. Although ang ibang tao po, para day masumbatan, day lamang nung ka nag-aspirar na maghagad nin utang na buot sa iba. Pero kung kaya, pero kung day man, asin sige man ang pasali, na naluwas na garusuan sa taong nakakatabang, ingrata ang tawag kaya. Day tatao, magtanaw, nin utang na buot. Inutil ang taong hindi marunong, sabi baga ni Dr. Jose Rizal sa mga quotations niya. Ang taong hindi marunong lumingon sa kanyang pinanggalingan ay hindi makakarating sa kanyang paruroonan. Mga tugang sa text digdi kan sa tuyang karonda amigo Joter Tersinio. In our quest for freedom, we offer our liver. But for me, in order to survive, I will sacrifice freedom to restore my right to live. Good morning, karondang idol, Joter Tersinio. Or sa area Dapalan, nagawaman bagang report si paring Philip Barasina, ano? May mga nagpapasurvey na palang digdi, ha? Kung sa-isay managrupo ang mamamayagpag, ha? Pag-abot kan eleksyon po na mayor, mga councilor. Ang pangaran dagat ang nagpasurvey man digdi, Sorbaw. Sorbaw. Pangyayari. Pero nga, digdi sa Rinconada, may online survey ba nga Joey, sabi ni Philip. Nakuha ngayong porsyento, mas dakol ngayong porsyentong nakuha ni Gob Mix Villaperte for congressman sa Rinconada. Ang trust rating nga mas mataas. Nagtutubod na karapat-dapat ngayong maging congressman next election. Sa Rinconada area, ang kapuerteng serbisyo Mix Villaperte. Ayun niya ako, ha. O sa iriga ngaya, naglalataw baga ngaya na naglalataw man baga ngayang medyo nanginginutan man sa survey for city mayor sa Iriga ngonya na May 9, 2022 election si Bishop Councilor Ros Orolpo for city mayor. Ayun niya ako, paano daw? Sa mga nahapot daan, ang sabi, digdingay kami sa dain na nanaong kwarta na kandidato. Bawal baga sa simbahan yan. Taga-Roman sana yan, padi si Bishop, Ros Orolpo. Bawal yan sa simbahan na manaukan ng kwarta. Although palawason mo pa yung regalo. Inot na inot si Pastor gulping adopted daughter sons. May mga ataman niya na mga, kumbaga sa sa mga mayong magurang na, diyan na sa iya, inaampon niya, kadakol ng ampon. Pinapa-ereskwila niya, binabaduan niya, pinapakakan niya. Kaya imbis na maagad ka mo sa iya, makukonsensya ka mo ta. Diyan na sana sa mga ampon niya, kadakol-dakol. Ano niya ko, yan inaapelyido man ni Konsel sa iya. Pero mga ampon niya ngayon, kadakol, pinapa-ereskwila ngayon. Ani ba nga nga, Joey, mga professional na, di ba nasa abroad? Kaya may inapot da, si Sengay ang gusto nitong iboto ngayang mayor sa Iriga. Ay, duman po ngayon kami sa Daimana na ang kwarta. Rosorol po, Bishop. Rosorol po. Ay, kamuman daw nga niya ako lalaga. Ano niya ako? Ang totoo yan, sorbaw-sorbing yan. Tangay, Joey, totoo ni sabi ni Philip. Ay, sa bagay nga niya ako, survey is not a final man niya ako yan. Kumbaga sa niya ako, that is mind conditioning. Pero nga niya ako, siguro niya ako, si mga nahaputan man, talagang loyal man ki Bishop Rosorol po. Tama kon mong aram nindang, dahil mananaong kwarta si Bishop. Bawal ba sa simbahan magparapanaong sintabo? Kaya duman sa nahapot, Bishop Rosorol po for City Mayor. Pag-abot niya ako sa Vice Mayor, yung survey po, that is only mind conditioning. This is not a final. Ang final kani sa Mayo 9, sa butuhan ta. Sa pagburutuhan na. Kung man niya ako, ang hiling ko man, sabi kan ibang mga political analyst, mga eksperto sa politika,
an si Sema na politikong mananao. Pag-abot kan last hour, amuyan gana. Amuyan marumduman kan mga abutan di. Si Day talaga ngayon mananao dyan. Malilingawan. Kamudo niya ako mga pastidyo talaga. Okay, good morning kay Ma'am Tonet Baldos, also watching. Good morning po, sabi niya. Have a nice day. Sharing man kay Mr. Jose Alvaro Borromeo, also watching, kay hermanang Monica Pirique, kay hermanang Michelle Pasite, kay hermanang Melanie Mendoza, and kay hermanang Marua Yacero, also watching. Asin sa kabos na mga nag-watching sa doya. Good morning. Maray na sistema and formula ni ex-congressman sa ni Teacher Joe. Hanawan abot kanto na simento. Pati nga ni braso kan na aksidente, pinapasiminto. Yung mananggad ano. Oy, si Uncle Sal Portono mo, mayo nang madaw gani para sa kuya. An Portono family sa Rinconada. Mag-agom na Congresswoman Josal and Sal Portono, senior, pati ining magiging bagong saldang. Camarinesor Sal Portono Jr. for Vice Governor. Dayan ang madaw gani. Para sa kuya lang na opinion ini. Dahil ko lang aram para sa indo, pero para sa kuya. Ang pinaka-champion ko ng politikong nabisto sa ibabaw kang kinaban. Sa pagkabuhay ko. Mayong iba, kundi Congressman Sal Portono and Congresswoman Josal and incoming Vice Governor Sal Portono Jr. Talagang dawa, suportadores kaman ubako, pag magdulo ka sa inda, yaon ng ayuda, tabang, na itataot po sa indo. Garo man ining kapuerte medical headquarters, pag nagdyan ka, ano na dyan, kumbaga sa ano mga empleyado dyan, garo na Gubmix Villa Puerte ang mga hapot, magkano, gurano. Pag may madulok dyan, magad po ngayon kaming tabang. Iba, dulukan mo ning tabang, pagpapara, kilatison kang una. Tapos mairing ingat na nung ngayon, butantita ni ubako, sa kalaban ngayon, o sa tuya. Ngunyan, garudududahan. Pagbako sa enda, maayo ngayon si boss, maayo. Maayo ngayon maitatabang. Pag sa enda, man, tabangan ngayon yan. No? Kaya kung mga politiko na nagrayan na kan mga ugali, anapotulos sa Kapuerte Medical Headquarters, pag may nagdulok dyan na may bit-bit mga resita, mga papeles, mga requirements na mga indigents belongs from the indigents family with certifications coming from the barangay, aram na tulos yung kan mga staff. Anak po tulos dyan, gurano ang kaipuan mo. Magkano, how much, kung gurano, tira. Ayan. Nagray na baga naarog kayo na mga politiko. Tama ako o mali? Joter. Good morning kay Derry Ibarita, kay Chief of Staff Ma'am Dorothy Ibarita Amansi, kan opisina ni Congresswoman Josal Portono sa House of Representatives, also watching. Thank you po. Ilaw ko man yung unaning hanap buhay ko digdi. Pagkatapos ka na hanap buhay ko digdi, ipapasa ko man ki Sir James sa Oko ang mga komersyal. Inutong ko lang po ini na mga hanap buhay ko digdi sa laog ka na sa'yo na daw itong mga hanap buhay ta digdi. Bakit kasi mahina ang signal? Way na naman iniman daw sa tuyang bayan. Tel, Diyos ko po. Nagluya na kan sendong serbisyo noy. Pakarayaman tabi nindo ang serbisyo nindo. Taro ganing pag makomersyal kami, paano kami makakakomersyal kaning nagluya na kan sendong signal? Dapat kaya ayos-ayoson man tabi. Si Bert Balbuena, Bert Balbuena, si Kap Gay din Punong barangay Kap Bert Balbuena, o ba La Purisima, aspirant vice mayor, o ba Nabo Camarinesor, also watching. Kuya Diyos, salamat po sa maray na programo sa serbisyo. Talat ka.
natauban. Kuya Joe, salamat po sa maray na programa mo sa serbisyo. Pasalamatan ko po sa grupo, sa gabi, organization sa Kalalaudan. Organization sa Kalalaudan sa Santa Lucia, Nabua. Kaiba ko si Mayor Per na amo po guest. Okay? Okay, good morning man. Good morning man po sa maigos, mabuot, matinabang na alkalde ka Nabua, Mayor Per Simbola. And at yan po, maulay-ulay giraray kita, ilawag ko lang ng hanap buhay ko. Kundi, paano ko daw ni Mako ang, ko digdi. Yun na, nagluwas na, O yan. O yan na. Nandito na shine with the stars tonight. You better watch them shine, cause they bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte. Wala din may malang sa akin at puso. Nandito na shine with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafarte. Wala din may malang sa akin at puso. Luigi! Ossi, Gessi Mix. Ossi, Gessi Mix. Ossi, Gessi Mix. Sa Kongreso siya na nga. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Kamsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Kamsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso, yung tumutulong talaga. Mix Villaferte, kailangan ng Rinconada. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Sa Kongreso siya na nga. Ay, pwede. Aakayin kayo ni Mix sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Mix sa Kongreso, itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villaferte, kailangan ng Rinconada. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Ossi, Gessi Mix. Mix Villaferte. Uundan kahobenan, nagserbi sa barangay, sagkod sa sanggunian, kan sa tuyang bulang banwaan, padako siyang nagtata. Programa
kagawad sa bula, Greg Lopez Pontanal. Ini si Greg Pontanal, sa iyang tatabangan ang mga parauma, digdi sa satuyang banwaan, kagawad Greg. Tuhan kan banwaan, si Greg Pontanal, kagawad Greg Pontanal. Sa iba pang hanap buhay, yaon man si Sir James Oko. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras pong inidara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Ako po, si Sal Fortuno Jr. Junior, Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Junior, Sal Fortuno Junior, masilbin siya. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagosan progreso, asinan pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinlag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko, ang sa tung mayor, nonoy ibas ko sa tuyang vice mayor. Balik kita sa tuya pong programa. Diyan po sa parte kang Nabo Akamarin Sur. Ano man daw ang gustong palawason kay ni? Grupo man ni Vice Mayor Marisa Bilitario How. Kaibanan ang iba niya man ng mga pag-iribang konsyat. Ang nakakamundo lang anhapot mi kung kaalyado pa ba talaga ni Mayor Persimbulan? Si Vice Mayor Marisa Bilitario How, taga-roda ang tiwala sa kakayahan kan sa indang alkalde. Sa local chief executive hali ang proposed annual budget for 2022, siyempre. Aaprobaran kana mga membros kan sanggunian bayan. Siyempre, unanimously nag-approve. So that is also considered as ordinance. Duman kaya sa executive budget, igwa po duman dole out program ang lokal na gobyerno sa panginginot ni Mayor Persimbulan para magtaonin subsidiya o tabang dawa kadikit
sa gabos na sektor sa panahon ng COVID-19 pandemic. Ano ta kay puan pang amyendaran na sinasabi kan makaulay ta ma-interview si Konsyal Donaan Oñate na ini last term councilor and nag-aaspirar man ngunya na board member kan Rinconada area. Na in the spirit of transparency daw, kay po na maamyendaran sa paaginin sarong ordinansa na nakasaysay, nakasaad sa ordinansa ang gabos na guidelines and requirements bago pa ang lokal na gobyerno magpaluwas nin kwarta para ipantaong tabang sa gabos na sektor kan banwaan po nin nabuha. Kamu daw na mga parauma, parasira, PWD, mga transport sector, kung ano-ano pa na mga sektor, igwa po kamo dyan sa nabuha. Ano ang masasabi nindo kani? Kay Vice Mayor Marisa Bilitario How, kung tama ba o mali ang kanilang ginawa? Nagarubaga pigaharang, tulos-tulos ko ta na maitaon na sa Indo ang ayuda ngo niya na taon bago pa ang eleksyon. Dahil panahon kita ng COVID-19, so mga displaced worker, matabangan man, so mga negosyanteng apektado sa pwede man maayudahan ng kadikit. Itong mga nagkaruluging hanap buhay negosyante, di ba? Ano man ang masasabi nindo kani? Kay Vice Mayor nindong Marisa Bilitario How, Donaan Oñate, Coco Astibe, Manhol Luzon, asin iba pa. Takaipuan pang magpasar ng ordinansa na ilinaw da po ang guidelines and mga requirements para sureball ang matataan ng ayuda. Na samantalang ang DOL program na ini, ang guidelines kaya ni mismo ng Opisina Nasyonal kan Department of Labor and Employment. Inadaptar na sana po dapat kan local government unit. Dahil kaya man po ang pasalamat nga ni kamutan lokal na gobyerno kang nabuha, napaka-willing husto na sana magmalasakit, magrumdum sa endo si Mayor Persimbulan, pero karubaga gusto pang ulangon. Siguro diretso maninda yan, pero ano ang katuyuhan? Kaya napot nadakula, kaalyado pa daw kamo ni Mayor Persimbulan o bako na? Tan pagkaisi ko, abogado si Mayor Persimbulan, aram ka niyan lay, aram ka niyan batas. Kung siya masasala o dain, pirmi siyang nasa righteousness, kung totooson, ta abogado ini. Ano ta kaipuan pa ning bagay na ini, nagarubaga mapipinding pa o maaabala. Paano kung mauyam si Mayor Persimbulan, ansendong mga amindang ini, nakaipuan pang magpasar ng separate ordinansa. Ibito ni Mayor, nagkaperenjente, baka daw na ang babasulon digdi, ang gustong magulang, kan publiko, naan para sa mga tao dapat maitao. Lalo na ngunya na panahon ng pandemic. Por Diyos iporsanto kita. Dahil sa politika gayod, namumulitika na ba, di ba dyan? Nagkukontra na ba kayo kay Mayor Persimbulan? Paano kung mabuisit si Mayor Persimbulan? Dahil man kamutabangan asin suportaran. Sa mga lideres niya, itaram na sa nang dahil man kamo suportaran, taday nga ni kamo nagsuporta para sa mga sektor na gustong itaong ayuda kan sa indong alkalde dyan. Di ba maapiktaran man kamo bad, mag-route man ang boat nindo? Si Mayor Persimbulan sa rulang na iling ko, pag nag-route ang boat ka ni pwedeng ibito. Ang kahagada na ini, ni Vice Mayor Marisa Bilitario How, kaibanan ng sa iya man ang grupo sa Sangguniang Bayan members. Pag iniipigbeto, yan ang sa kuyang pighihiling-hiling. Tapos na ang relasyon nindo kumo magkaaralyado sa ngaraning politika sa banwaan Kanabuak Camarines Sur. Maswerte si Cap Bert Balbuena. Tapag iniiyo ang pig-endorse ni Mayor Persimbulan, sino ang mag-aakala na baka answerte by
by kumbaga sa divine mercy. If destiny's command, you must obey. Sabi nga ni Kayan, baka nasa guwit ng palad mo, Cuthbert Balbuena, na mailir kang vice mayor, kan banwaan ka na buwa, Camarinesor. Inabot ako nin oras sa pamaram. Salamat kan sa indong pagantabay. Standby sa masunod na programa. And sa mga nakatune in, thank you so much. Sa indo po, Gabos.